Tere! Tore, et meiega tagasi olete ja nagu näete, et töö ja vile koos. Eelmõõrd on Skenka, see kord astub siis Iirist väge, et kuidas sul toidu valmis läheb ja kuhu maailm sinund oled? Panin pannile ja kana. Rohkem ei olegi nagu erilist teinud. Päris karrit saab jääle selle vasti. Karrit sa saad. Aga räägi siis, kuidas sul selle laulmisega läheb. Et kas sul on nagu mitu singlit sul on või mitu plaati sul on? Mul ei ole ühtegi plaati. Paar singlit on välja. Aga see on ikka plaat siis juba. Kuidas kutsa. Aga me teeme muusikat ikka veel ja meil on nüüd nagu esinemisi ka bändiga ja materjal hakkas valmis saama. Aga sul on mingi uus singel, ma kuulsin. Mis on ainult Raadio 2 hetkel, Kammi Pee. No miks kellegi teisel seda ei ole? Sest nad said selle enda valdusesse, et Harry Music Weekend. Äge. Aga vaata, sul oli üks lugu mingi Alien või mingi suke? Alien. Sa rääkid selle kohta, et sul tegid selle loo sellepärast, et siin koolis kiusati. Mind ei kiusati? See minu suhka. Aga see oli nii ammu ja ma ei tea, see oli nagu väga hetke emotsioonil nagu kirjutatud laul, et ma enam midagi sellist ei teeks ja üldse me hakkame triivima ära sellest rocki teemast ja äkki. Lähed mainstreamist kätte ära? See ei lähe pop elektroonika, see on alternatiiv. Ikka päris mingi kiiks peab sees olema. Seda küll. Aga räägi, et ma olen siin juba pool aastat kuulsin noorte TV-sse. Miks sa siis täna Tartusse meie juurde tulid? No ma arvasin, et anime öö on, aga tuli välja, et nädal aega lükkis edasi. Spontaane trip. Täpselt, aga vähemalt jõudis kohale siia, see on väga tore. Või räägi, et kus siin esinemast näha saab või? No 13. näeb Helsingis meid. Aga... Mis kuul? Ja, juunil. Juunil? Mis üritus seal on siis? Mingi... Ma ei tea, on seal väljakul. Seal Toomkiriku väljakul. Väga äge. Aga okei. Sina Kukka ja ma räägin siis Kenkaga, et Kenka, sa tahad sinne juba, sa kibelesti rääkia meile, et mis moodi sa teed. Nüüd on see võimalus. Mis moodi see siin, muideks vaata kaamera, mis näita, see on pelmeenid. Et mida ma teen või? Jaa, mis moodi sa selle tegi selliseks nagu saan? Võimalt, sa võtad paki pelmeene, lased neil nagu natuke toatemperatuuri seista, et ta muutuks ükseks... Või autos üks ilmaga nagu väljas on. Jaa, et muutuks ükseks, ütleme, saviks või plasteliiniks ja surud ta hästi kokku. Niimoodi, et see liha ja taina samavahel nagu läbisõguneb ja siis teed pressita niukseks, ütleme, niukseks taignaks. Siis sellest saabki nagu, see ongi nagu siis pitsa põhi asi. Siin sees on nagu vaata pelmeenid maitseained, tainas. Siis tegelikult peaks ta nagu ahvi panema kõik need pitsa asjad siia peale, kuna meil siit eelarv on väike, et me oleme siia täna tomatist ja juustu. See on väga huvitav, see on teid odavam pitsa põhi, mis ma üldse vist kuulnud olen. Jaa, nii on jumal odavad. 9 krooni just. Ma arvan, et tegelikult pelmeenid ise enesest kõige paremad ei ole, aga mine sa tea, pärast selgub, eks me vaata. Aga nagu ma lubasin, et me räägime täna killemist, et tohutagi ta on siis kõik inimesed Eestis, ma arvan. No ma ei usu. No palju ikkagi, rohkem ikka kui killem, et räägi sellest killemist, et see on ise ütled see Tallinn looma, et kuidas selle kohta ütlete? Ei ole kunagi Tallinn looma. Kuskil ma mingis nägin, et Tallinn looma, et nagu... Olete ju kostüümidega lava peal ja teete siukest metalit või... Jaa, meil on siukene vahva, ütleme, siukene brutal või blast beat metali bänd nagu killem ja siis me seda teeme ja aegalt on ka mõned esinemised ja lava peal, et seda... Minu mõnest on see muusikaga see, et kui... Et kui nagu liiga tõsiselt hakkad mingi asja tegema, siis kuidagi satsud, kuidagi nagu võtta, kui see fun nagu ära kaob, siis kuidagi natukene... Muidugi ma olen ise ka mingi tõsiseid lugusid teinud, aga mingi aeg peab ikkagi tegema mingi huumor võib nagu võtta olema. Siis meile tundus vahepeal see metal skene Eestis, nagu kõik on nii hirmsad kuradi kirikupõletajad ja auakaevad, et kuidagi tundus nagu natukene... Noh, minu mõttes üldse black metal on maailma kõige naljaka muusikastiil üldse. Ja vaadates neid videosid, mul aega YouTube'ist vaatan järjest seal Carpathian Forested ja mingid siuksid asja. Et siis me tahtsime ka, et selles mõttes, et muusik on kõik õige, et noh, et okei, et see võibolla see mõte, miks me seda tema on natukene teine, et vaatasin. Aga kus sa need kostüüme saate, mis seal seeles on? Kostüümi laadusest. Et ma olen ringsinud selle kaalkirjakostüümi, kus sa Viljandis esinesid Rubiinis. Ei, see on lehm.
Oli leht või? Aga see oli, kus see veel peast ära lendas ja mingi sul sõltumasti sabas ülest ära. See oli lehm, jah. Kaelkirja. Meil tuleb kille, meil on järgmine nädal video välja. Oi. Ja siis ajal ma olen kaelkirjas. Ja siis mul on tükkine pikk pea ja siin on mingi teemani mask, sest minu nägu paistab siit välja. Ja siis teine laulja on Siil. Siuks on maskiga, kus on nüüd klapp on suu ees. Mis on kõige? Aga seal ma tean, et... Ja limsid piima terve video. Teile mis niimoodi, et Killem esineb ka Rock Rambi ööklubis, kui ma õigesti mäletan. Ei, esineb küll, jah.